kuki nupi singya athing nam khairaga state force amadi official sing k.molnom khulda ain kaina thong sajaliba mafam yawungam khre state force leiri haiba khangan khre ningsing bayai thong sabagi thabak sing manipur sarkar na athing laikhrabane adubu athing basing adubu thawoidana kuki terrorist sing na nampu da sanaba hona khibane makha taba paw akhoi pun ngai minasi